Halo teman-teman semua, sekarang kita mau mancing memakai boomnet. Dan ini pancing boomnetnya, seperti ini pancing boomnetnya. Kita memakai per, timah, dan pelampung. Pelampungnya harus agak gede, dan ini memakai jaring. Jaring ini jaring berukuran 2 inci, dan itu tergantung ikannya ya. Kalau jaringnya tergantung ikannya mendapat yang kecil ataupun yang besar. Dan ini kita bisa memotong jaringnya 1 meter kali 50 cm, dan potonglah sampai 5 ataupun 6 helai, dan diikat di ujung benang pancing. Dan kita ini langsungkan pakai umpan. Umpan pancingnya kita memakainya di per, kita pakai di per. Dan umpan pancing ini kita dari kotoran ayam kita prosesnya seperti ini. Dan kotoran ayam boiler nih ya, kotoran ayam boiler kita cari di di kandang ayam boiler. Kotoran ayam itu yang agak masih lengket-lengket gitu. Dan proses pencarian uh, ayam boilernya, carilah yang seperti ini ya, yang seperti ini kita cari. Yang masih lengket-lengket ini, dan seterusnya kita mengulutnya sampai licin. Dan jangan lupa juga campurlah sedikit pelet. Memang itu udah khusus pakan ikan. Setelah diulet, kita langsung kita kemas dan bawa ke tempat pemancingan. Oke teman-teman, sekarang kita proses pengemasan dan kita langsung ke pemancingan. Nah, seperti ini setelah kita pakai. Dan ini kita lagi memancingnya. Kayaknya itu pelampungnya udah kayaknya ikannya udah dapat tuh. Kita coba lihat. Nah, Oke, teman-teman, sekian.